Hello, leitung bup a om Zomi a kuamah khempeuh hih lai mun panin ah a thakin ah hong muak kik ing ei. I Kawlgam khuahun a siat zawh mate, ukna buluh ci sen in ah ei pau a sit mahmah in ah, hih aana teng khit zawh pen Kawlgam bup buai cihpina kibuai, haksatna tuamtuam kinei maw. Takte, tawlan yi ci-in ah hih Min Aung Hlaing pen do di ngiat in ah thau kitawi ngeingai. Tua kawmkal ah ei Zomite mahmah zong pen thautawi nam nih bang nam, Zomite sungah om in ah, takte Chin Pyine sungah thautawi tuamtuam maw om in ah, pyine khempeuh ci ni, hih Kachin Pyine, Shan Pyine, a tuamtuam pyine tuamtuam te zong amau na buai ci ni. Ei Zomi sung mahmah zong pen buaihuai ci pia buaihuai in ah, ken pen a thei lua cih dan hi lo zong, a tel lua cih dan zong hi lo in ah, a buaihuaina bel thei maw in ah, i thei nuam kei zong Facebook khawng en leng kahto zel ci ni in ah, buaihuai mahmah in ah tun pyine khit ciang myone hong pai mate, Tonzang myone, Cikha myone, Tedim myone hi in ah, ei thautawi hih ZLP cih khawng zong om mi ciang ah maw. Tua kawmkal ah Chin Pyine lam panin ah a si cih dan khawng mah an tuamtuam om ahih manin ah, tuate vai kawmkal ah hiah i Tonzang myone i tangthu maw, hih naingan yi tawh kizawi tawn in ah Tonzang myone i tangthu Zo Mu Mung i genna video ngai dih ni maw. Bangci bangteng nidang in ah, Tonzang pen koici hiam cih Zo Mu Mung genna kei tawh ngaikhawm ni in ah, i muhdan kibang lo ahih manin ah i muhdan tek comment ah at ziahziah theih hi in ah, ken zong kei muhdan hong gen dih hi cih hong gen nuam ing ei. Let's go. Ca ka cih nopna ah, Lomzang pana, MP Mang Cin Khup pen Manlun beh ahi a, Pu Cin Lian Pau pen Phiamphu beh ahi a, Lomzang khua mah ahi. Hin a ciah ka cih, Myanmar Social Alliance Party hun lai-ah, Tonzang myone party ukkatha pen, Pu Go Cin Lang, An Lun mi hi a, a duanzimu pen Pu Tawng Kham, Tawng Za Kham, Phaitu mi, Mantuang beh mah hi. Tua ciang kawngsi a duanzimu ah Pu Vel Khen zong Phaitu mi, Mantuang beh mah ahi hi. Hin hun teng kikhelkhel to in 2010 kum ciangin, Mayaka in, Kawl galkapten, Kawlgam uh tah ciangin, kitelna um kia leuleu in a ciah ka cih, Lomzang khua mi, Cin Lian Pau Phiamphu beh in, Liasi Vuanzi hi nga in, Pu Hau Khan Mang in Amyotha Hluttaw pan mun hi nga hi. Hin hun peito kia kian 2015 kitel tah ciangin, Pu Thawng Khua Mang Thado mi in, Mekuang Lui in gualzawhna hi nga hi. Ahi ta zongin amah vuanzi nga ding hin, Daw Aung San Suu Kyi in Sydney Cin Sian Thang, maitang a etna tawh bangbang ci leh, Zomi party ZCD te pen panmun khat pia un ci ta ciangin, amah nit pyine mesanda ne nih pana a gualzo Pau Lun pen in vuanzi hi nga in, amah tit pyine mesanda ne tit pana a gualzo Pu Thawng Khua Mang in vuanzi hi nga ta lo in, Pau Lun in Tonzang myone ama khut sungah om ta ciangin, Tonzang myone kipuahna zosia Gunga lamah hong leh mangin, Tonzang a, a tung kattaya, Tonzang khua sunga kattaya, nylon kattaya khen ding nangawn Cikha hong tua in. Tua cianga, zato, kipuahna ding nangawn zong, Cikha hong tua a. Tua ciang bawlung puai cih sen zong Cikha ang tua in, Tonzang a na ang sep lo ta ciangin, Pau Lun nasep dan pen man kisa lo in, kuamah Tonzang myone a om, i a Tonzang khua sunga om teng zosia, NLD makai teng le Tonzang khua mi teng zosia lungwa kilungkim lo hi. Hin hun pei toto in 2020 cianga kitelna ang om kia in, NLD panin Tonzang ah Pu Kam Khen Mang in, mekuang ka luisa uh a, Pu Kam Khen Mang in zong gual hong zo ta sansan in, Topa hehpihna tawh gual zo ta hi in, vuanzi ngah ding ah i lamet lai ta in, Min Aung Hlaing in aana teng vat se in, Kawl galkap Sakasa ten aana teng in, Pu Kam Khen Mang pen, a vuanzi ding tawh hong kipel in. Tua mi i tah ciangin Kawlgam buppi ah Min Aung Hlaing kilang panin, i aw, Tonzang panin zong, CDM sandah kipia in, keima ma in Tonzang CDM mipi sandahpiahna ka makaih a, tua mi panin tua thautawi kipawlna i aw, i thugen nuampi pen tung dite, CDF Tonzang Zo galkap kang phut a, tu CDF Tonzang Zo galkap pen 2021 May ha ni 7 ni a, Chinlung Myo Victoria Camp, tua CNA te camp pi thana chau a, CDF Tonzang Zo galkap training kate mi guh tawh, i Zo galkap, CDF Tonzang Zo galkap ka phu hi hi. Tua mi panin pei toto in, 2024 in Tonzang Myo teng tai puai. Hi aw, 2024 May ha pat in, Tonzang Myo teng tai puai. Hi aw, i sen nuai ua. Tua mi sunga, Tonzang khua sunga a om Kawl galkapte le a pawlte, Kawl galkapte pawlte ci ciang ZRA le te hi a. Tua mi teng zosia i kinot mangin, gamgi dongah i aw, Kawl galkapte. Hih lai-ah themkhat ka gen nop in ah, Kawl galkapte le a pawlte, ZRA le te ci sese in ah, hih Z le P bel amau a tuamtuam ci nei thautawite kipawl hi ci in ah, ei Zomi sungah mate, ei deih loh khempeuh pen kigensia, cih takah kigensia maw. I Z lam a gumten zong tuate pen tua ci hi ci deihtak kigensia in ah, tun pen a hoih lo lam ma kigen ngeingai photphot maw. In ah hih lai-ah Zo Mumung in zong pen tun Z pen hua mahmah cih bel kilak maw. In ah amah i genna khat pen galkapte tawh kipawl hi ci a gen suk giap maw. In ah hih pen a Z te bang a na kipawl lo ahi zenzen le lungkim lo kik leuleu ding cihna khat maw. In ah en zom ni maw. Mi teng zosia i kinot mangin, gamgi dongah i aw, Kawl galkapte 30 val si in, ZRA le te 20 val si a, Kawl galkapte 30 val ma kiman hi. Hin, tami Myo teng tai puai pen Chinland Council khutnei a om CDF thautawi kipawlna teng le CNA te kipawl in, tua mi sungah PDA te zong pa ei. Hin CDF teng, PDA te le CNA te tawh Tonzang Myo teng tai puai i aw, kisen nuai in, May ha sung ma in Tonzang khua pen, Kawl galkapte, Sakasa te ukna nei pana i lahkhiat uh ahi hi. Hin tua mi sungah ka gen nop thupi penpen ah, tua dana, Tonzang Myo ne buppi Kawl galkapte khut sung pana i lahkhiat tak ciangun Tonzang pen CDF Tonzangte ukna nei ah ei ki-ap in full power hin, CNF, CNA makaite le Chinland Council pana thugui hon omsa mah bangin CNA, CNF te makaite le Chinland Council makaite kei, Zo Mumung, Pu Thang Suan Mung pen Tonzang Myo ne makaipi dingin ukna za ei pia uh hi. Tua mi pen a ci khan upri, 2023 a a kibawlsa Chinland Constitution tawh, tua cianga 2023 April ha, April ha, 2024 April ha Sialtha Yanga Tonzang Myo ne Council phuaisi ochopong a ci khan upri tawh kituah a, phuaisi ochopong a ci khan upri ci cianga Tonzang Myo ne Council i thugui hun a cina hi. Tua mi tawh kituah in Tonzang Myo ne pen CDF Tonzang makai tengin ki-uh ahina thu mipite tungah tangko nuam ing. Hin, tua mi Chinland Council ang kiphu tak ciangin kei zong thakhat thu in, makaipi teng tawh, Tonzang Myo ne a ka makaipi teng tawh kikumin Tonzang Myo ne pitu ochoi pen Tonzang Myo ne Council pana, Tonzang Myo ne Council min tawh ka khel kia uh ahi a. Tun Tonzang Myo ne pen Tonzang Myo ne Council tawh ki-uh in Tonzang Myo ne buppi pen, khuakim ah zong Myo ne, Myo ne အမာခံ in, Tonzang မြို့နယ် အမာခံ in khuaneu zosia zong ကျေးရွာကောင်စီ, Phaitu တိုက်နယ်ကောင်စီ, Lungtah တိုက်နယ်ကောင်စီ, tua ciangin Salzang ကျေးရွာကောင်စီ, tua ciangin Phuntong ကျေးရွာကောင်စီ cih danin, Nayang ကျေးရွာကောင်စီ cih danin, Sialthoyang တိုက်နယ်ကောင်စီ, Singtum ကျေးရွာကောင်စီ cih danin, ကောင်စီ min kipia kimin, kipua kimin hi aw, Tonzang မြို့နယ် pen ကောင်စီ min tawh မြို့နယ် ဖွဲ့စည်းအုပ်ချုပ်ပုံ thugui hun tawh kituah a, ကောင်စီ tawh ki-uh hi cih thu pen mipite tungah thei nuam ing. Tu laitak thukhing sungah Zo media ahi ta zongin mi tuamtuam in Tonzang မြို့နယ် pen CNF ten 50 ရာခိုင်နှုန်း, 50%, tua ciangin CDF Tonzang ten 50 ရာခိုင်နှုန်း, 50% tua uh hi cin thu kigen mawh hi. Hi kingkeng lo hi. Tua mi pen hin Tonzang မြို့နယ် pen Tonzang မြို့နယ်ကောင်စီ, CDF Tonzang makaihpi tengin Tonzang မြို့နယ်ကောင်စီ full percent i om, 100% a ki-uh hi cih pen mipite tungah thei nuam ing in, eng theihsah nuam ing in. Tua mi pen a thupi penpen ang gen nuam ing. Hin Chinland ကောင်စီ, CNA ten Tonzang မြို့နယ် uh son lo hi. Hin eima Zogalkap, CDF Tonzang Zogalkap pana i phuh Tonzang မြို့နယ်ကောင်စီ in i aw, Tonzang မြို့နယ် pen i uh hi cih pen na telsiam duh mipi tungah tangko nuam ing. Tua zawh tak ciangin Tedim မြို့နယ် pen bangbang ci leh Zoland ten ang kap le zong i aw, Zoland te Cimnuai pana a khangkhia ton i aw, Zoland ten ang uh ding hi lel a, PDA ten zong ang kap a ang tel leh PDA ten Cimnuai pana a khangkhia ton Zosuan tate mah uh ding ahihna thu mipite tungah gen nuam penpen ing. Hin Tedim pen tu laitak buai mahmah in i aw, Zoland ten a kap thei lo tak ciangin, Zoland ten မြို့သိမ်းတိုက်ပွဲ ang sen nuai lo tak ciangin i aw, PDF Zoland ten မြို့သိမ်းတိုက်ပွဲ ang sen nuai lo tak ciangin, ang zaw thei lo tak ciangun PDA teng lunghimawh in PDA ten kap ding cin thu tangko ta uh hi. Hin PDA ten Tedim a ten uh le zong Cimnuai suan, Zosuan tate uh mah hi hi ding a, CNA te le Chinland ကောင်စီ in hong uh lo ding hi. Hin tua mah bangin PDF Zoland in Tedim ang ten a, Tedim ang kap a ahih leh Cimnuai suan i aw, Zosuan tate mahmah in a uh ding ahihna thu i aw, CB in uh lo ding, PDF Zoland te mah in ang uh ding ahihna thu mipite tungah ing tangko nuam ing. Tua hi ta zia in Tonzang မြို့နယ် pen eima Zosuan tate i aw, Cimnuai a a khangton Zosuan tate mah in ki-uh a, Tedim zong i la Cimnuai suan Zosuan tate mah in a uh ding cih pen mipite tungah tangko nuam ing. Mipi mi tuamtuam thukhenna pen hong um si uh len i aw, bangbang ci leh Tedim မြို့နယ် pen i lah zo nading, a manlang tak i lah zo nading hanciam vai. Hin Tedim le Tonzang pen Chin မျိုးနွယ်စု sunga, Chin လူမျိုး sung pana a kinai penpen i aw, unau laigui zom i aw, Chin minam hi veve, Chin national sunga kihal veve. Ahi hang tua mi sung pana eihaw pen a kinai penpen cihna hin Chin national kihi lo cih bang om thei lo. Eihaw pen Chin national tawh kuamah kipel thei lo. Tedim မြို့နယ် le Tonzang မြို့နယ် pen Chin national tawh kuamah kipel thei lo. Hin Chin national sung pana Zo, Sizang, Thado, Teizang, Saizang, Guite, Khuano cih dan a minam ke a peisuk kia ahihna thu i aw. Hin tua mi sungah ei teng pen Chin national sungah Zo, Thado, Sizang, Saizang, Teizang, Guite, Khuano cih haw pen a kinai penpen i hi mah bang un uhna zong i aw, minam khel lo a Chinland ကောင်စီ pana Tedim le Tonzang i uh zo nading uh i aw, hanciam vai i aw, CNA ten uh lo ding hi, Chinland ကောင်စီ in uh lo ding hi i aw, Tedim မြို့နယ် i zaw le Cimnuai suan, Zosuan tate mah in a uh ding hi a. Tua mah bang tun ko lettui a i musa i aw, a piangsa thu mah bangin Tonzang မြို့နယ် pen Chinland ကောင်စီ khuane a om CDF teng, CNA teng in i kap ton ahi vang, ki-uhna vai pen Tonzang မြို့နယ်ကောင်စီ in i uh ahi uh a, Ciimnuai pana a khangkhia ton Zosuan ta teng mah i uh ahihna thu tunin mipi tungah hing tangko nuam ngei. Ka gen khial om le en na maisak un, la ding om le en na lahpih ciat ta uh. Ka lungdam ei, ta hizat ciang gen phot vang ei, nidang ciang zom kia vai ei. A gen dan maw, Tonzang vai le hih galvai hinah thautawi pen kitam lua i cianga kitam semsem ci ni maw, khangkhang ci ni. A tuamtuam ei hih Zogam sung mahmah zong hinah pine dangte zong na buai mate, KIA le MNDAA, TNLA cihte khawng amau zong hih pine khat sung bel hi sam kei uh in amau Shan le Kachin hi sam inah. Ei bel tun Chin pine khat sungah miuh khat tawh buai mate, miuh khat tawh buai inah buaihuai mahmah lah, lunglut huai mahmah lah, khasiat huai mahmah hinah thautawi tam. Tua khit banah miuh Tedim a, ei Zomite i khuapi nih i cih le pen Tedim le Tonzang kimu masa pen ai ve maw, a tamzaw in. Hinah Zomite hi khin i cia, a tulaitak pen a Chin le Zomi vai i buaina tawh cih dan hinah Chin cih pen deih loh bel ahi lo hang, a Zomi minam khat a om nuam cih a kipan mate. I mi sungah pen vai tuamtuam tam inah kei bang bel a tel lua le a thei lua cih dan zong hi lo inah. A hiang tun bang hi le hiah Tonzang pen amau hiah Zo Mumung i ukna sungah om hi ci a gen ai maw man. Inah sit miuh teng taipuai a sit council te zo inah a genna bel a man, thautawi lang hih ZRA le te pen lang gen photphot maw. Inah lang gen mawk ai cianga ZRA le te hong lungkim lo zel di ai ve. Inah ZRA le te zong la Zomi mah hi ung a cite mate. Inah Zogam a kem di mah a cite hinah tua hanga la a kidodo hi pah maw. Tua i cianga pen lungkhamhuai mahmah le buaihuai mahmah thu hinah. Hiang ei zong kei zong bang ka genkholh thei om lo ei teh bangmah bel tam pau kei ni mate. Inah hih a thugen bangci mate, a thu thei zaw deuh tenah comment mah, comment pan ai zong inah ong gen leu cinah kithei zaw deuh dih maw. Inah hiang thu lang gen bel Zomi sua tam lua inah thu khempeuh bel, thu kigen khempeuh bel up dih hi vel lo maw. Inah live Facebook tung khawng pana ut dandana lai gelh ziauziau cih pen pawlkhat ten um lailai inah thu i tel kei le bel ki-um kha dih hinah hiang thukan pawlkhat in tel dih teh a thei pawlkhat zong inah comment mah nong a sak na dinah thum nuam ing inah video zong sau pian ta inah hih ciang cin inah mailam hunah i Zogam vai tuamtuam mate a hih interview tuamtuamte khawng hi zong inah ei thei leh kei tawh etkhop dia dinah channel pan inah ong ten zel dih hing cih ong gen nuam ngei le. Inah i video pen hih ciang ci nei le mai-ah kimu kik ne.